Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nagi ko na ari na rino na siya kana ipilalilang ipapangurmata sa isang kaiyampungan nila na adula-bula pre na atitu apo paundira na ubaihanan anto. Nagi ko na apakabagiraw na siya mga buni-bunihan nagi siya pagarin niya na laki niya na ada siya lakaw kumango dalilintikan. Na siya mi mamu ipalilalilang ipapangurmat ako kabayaon mamamakin nagasira no to ang mga raga gusto mangunguda si isang kaiya dapatara apis bu. Na wana dia mi maswa dia mi makurop tendingan ako sang ko aswara na giniwaki ama apakasukum buso Tuhan tanoy daga lambi sa tila naguda ka paawingi kataya pamamakin ganiyo wassalam. Piti berengaji kasih
geriyame dapat terapi sebuge mobutan no tindingan kapakapun taunian lawan lembay ipuro somapuro makapay mundi iyongan dirong kakesalonge timbengian sa pageriyame dapat terapi umpama kata ben si beihana lanto bentoban langwa perinian ai perlu beempan busa pergi roimpan mengapa geriyame terapi sebut ayata ano ogupan si beihana lanto pandiriranaya adura bule berin iya kono so bein puteri kapanikan langwai lulutian no dene lolo tanaka no tonganai hibihana lanto bilang atawa behe pandirigen bulawan piti beranga gerupa ayaknya yo butui si beihana lanto perin umpama kata ben mipegu payo mapene degu malai
rapi sebut tiba ihana lantong mata ide manisan inoya agama bita ke uide bilang atau merapika ko malim teuro gekanian minggu kae kumapuro mendinga kanianun tiare diebei mangapa geriyame dipetai rapi sebuke pamimi kirang kano pandiri renaya adura bule perin iya kong sobein parangai mapiyay ula-ulay mipagugu pa iyo awide kaliyo mga pageriyame ihana lantong pandiri renae adura boleh peren ampungan jika segera ayatai no elai ke ayatai no komintan saling gogo pagerope kami pegugu patano awide kalatando tiba ihana lantong mapiyai parangai kesanang saharigain kapanggi ginawae di kanian na ibulog ditayang sasarakan lanang sadera inon tiba ihana lanto pandiri ranaya adura boleh pere ayani yo botoe umpama kabentoge pedegi adeyoan langwa perinian ribu nangko salam rekano beda